kan lom na alaniang ziak tu sang te Ronald tir ko te bung som pali chang som ni pani reom tam tak tuarin pathian rama kan lut tur ani reng ani ti in zirtir hoteril ru an tingeta rin na chuan omreng turin an fui zela khovel thila hlotling tur po hian reom na tam tak ma chon angai thin nom sak ma sak tum te hi an hlotling lo fo be trang te hian hlotlin na an mu thin ang hian lalpa hnung kan zuina a po hian ma ni reom poi salova sual nom na kan kalsan zel hi nakina chatuan hlim top lo na ram min thlen tu alani don ani kan reom lau lutuk le nom du luata hian lalpa du lo zonga omin ama kan phat fo thin ani hi khovel thil du bok chatuan nun nei du bok hian kan oma nuam zong hi nei vek kan tum thin tharau lam thil te le khovel lam thil te hi ain kal tlat sia ho tu pani rong bol kop ang deuh hian kan oma thil thei lo ani pathian ta na nung kan ni lo chuan setana ta na nung kan ni milak lo hi a om thei lo sual po ti mai thei fel lam konga pen anga in ngai te hi lum si lo vot si lo tia athua min hril te hi ni in kaka ata ka chak chuakang alo ti zok aten zong tak hoimu mal lam nei lo ril rubul bal nei lo te anni sual kong kan zo na lama hian har sat na tor kan thei phian lai hian fel na lama tor na om thei ero hi chu tlan san kan tum zel zok ani fo hi engpo chuni se Krista rin na lo thi chuan pathian ma a fel na kan nei lo hrim top ani sia kan fel chuana te hi rin na a om chunga kan ti ani si lo chuan van lamin alo pom hau don si lo kan dam chung hi arei lovin kan thi nulama ero kan tharau hi thi to lo turin chatuan hlimna a emo chatuan hremna a akal mai to ang chatuan hremna a kan kal lo na turin kan sual man mu tur chu isuan alo tuar vek to ani kha lal isuak Krista ring tu te chuan chatuan hlimna mun chu kan la thleng don ani ama a kan om to ani chuan khovel sual na nen inzom na kan nei hi arem to lo engkim kan ti apianga lalparo puina tura kan nun hi atul to zokani mi te ti ang kan ti ve lo awanga rom ti chang a om po in lalpa minga kan kalsan zel na hian wana ro min khol tir ani ti hi ria in ilom zokang u khovel thil te hi boral lo tur pakhat ma an om lo keima ni ngei po in engma kan lu pui lo ang bok hian engma kan chu pui don hek lo kan hausak na te thil kan ti thei na te hi chom thei pakhat ma a om lovang Krista kan rin na awanga ma ni re om poi salova sual kan kalsan thin na le ama minga thil tha kan lo ti ve fan na ero hi chuan chatuan nun na a min la hruai thleng zok don ani ani na taka hi chuan khovela la om kan ni awang hian kan mu le riat te hian min hip mai ani chau zoka mu theilo pathian rin a kal kan ni po hian du na le chak na alo om ve thin ma se kan rina hian re om na a po thin lung taka lom na le hlim na min pe thei ani hi khovel lom na le hlim na hi chu reilo te a chuai le mai thin lalpa that na hria a muthiam tur hian rin na yom zokang u suala om ai chuan fel taka om hi
anuam zok hrim hrim tuna hrom angin lang ma ila kan chung ril chu a hlim ani hi sual awanga kan tor tho nakara hi chuan mathlir hi athim viau ani hi Krista awanga hrom na a po chel taka kan lo om ram na hian nakina chatuan hlim top lo na ram nuam zong om na chu min la thlen zok don ani si a sual awanga reilo tenom na renga buaya chatuan hrem na a kalle bok chu apoi don emai lalpa tan hreom poi salovin ikal zel zok ang u korin thon ni bungli chang som pasari le som pariat kan hreom nep tak tun mit khap kar chung chawa om tur hian ro puina nasatak chatuana tan min siam sak nasatul tul ani thil mu theite hi en lovin thil mu theilo te chu kan en jok sia thil mu theite hi reilo te atan ani a thil mu theilo te ro chu chatuana tan ani si a lalpan mal som cheu ro se